Gobierno di Aruba tin atencion pa e asunto akinan. Tambe for di SVB nos a bin ta boga, nos a bin ta boga ya desde e prome Foro Nacional di Hendenan Grandi cu worde organisa na 2022. Nos a pidi atencion pa e problema cu nos ta bay ta confronta of nos ta confrontando caba di e pensioennan reduci, pa motibo cu tin pensioen, tin personanan cu a drenta Aruba bin traha bin traha y yuda nos pais cu nunca lo yega 100% di e pensioen di AOV, y e pensioen di trahador tampoco no ta aporta hopi, mirando cu no tin hopi aña y tin biaha no tin un bon supervision ariba esey ainda. Den cuadro di e pensamento di gobierno pa atende cu e problematica aki, y e prome paso cu gobierno a tuma ta di duna un aumento substancial di e reparatietoeslag cu 250 florin. Nos ta atendiendo esaki hunto cu gobierno. Nos tin algun dato pa nos tin un indicacion con e ta bayendo. Mi por mustra akinan e datonan cu nos tin na e momento akinan pa loke ta trata e entradanan cu nos por a logra plot hunto cu Departamento di Impuesto. Y awor cu nos por bisa di e pensionadonan cu ta ricibi un pensioen na SVB hunto cu nan reparatietoeslag y por ta un otro entrada cu nan tin, nos a logra, gobierno a logra pusha e grupo cu awor aki nan tur hende tin un minimo di 400 florin pa biba cune, minimo. Bo tin aki nan 180 pensionado, basa riba e calculo di januari, 180 pensionado na Aruba cu ta entre 400 y 600 florin, 593 ta entre 600 y 800, 1275 ta entre 800 y 1000. E grupo mas grandi ta concentra rond di 1000, 1600, entre 1400 y 1600, ta mas o menos casi un 7700 pensionado, tin entre 1000, 1200 cu 1600, of 1400 cu 1600. Wanneer bo sa cu nan e pensioen pa un persona soltero ta 1296 mas 450 di reparatietoeslag, ta riba 1700 florin. Ora bo tin bo pensioen completo mas e reparatietoeslag, bo ta pasa 1700 florin. Esey ta e situacion awor akinan y as we speak gobierno ta a pidi nos pa sigui haci mas calculo con por sigui fortifica e fuentenan di entrada pa e grandinan, pa wak berdad con nos ta combati pobresa cu por ta existi bo e grupo akinan. Pasobra manera bo sa, e AOV cu na caminda pa cumpli 65 aña, ora cu nan worde introduci 65 aña pasa, gobierno a bisa e ta introduci e AOV cu e meta pa combati y evita pobresa bou di nos hende grandinan, y 65 aña despues nos tin cu puntra nos mes si e instrumento ey ainda ta efectivo. Nos yega na e conclusion cu e instrumento ey so no ta efectivo mas. Nos a recomenda reparatietoeslag y nos a mira tambe cu gobierno ta siguiendo e pensamento ey y ta bay fortifica via e reparatietoeslag e entrada pa nos grandinan.